ibinakalta kibagas, hygiene kits, ibinakaltang mga canned goods, ibinakalta tabi mga tugang na pwedeng magamit sa pagpuro pansit lamang. Pagpuro pansit, buda tabi sa pag-uris na lamang kan sa tuya tabi ng mga kababayan. Hali po kami mga tugang sa Marcial o Ranyola Memorial School sa Morms, Ginubatan. Na midbidang ko kasabago si Primero, si School Principal Pelgone. Diyan tabi sa Morms. Good afternoon tabi Sir Principal. Boda tabi mga tugang si Punong Barangay Ando Minya ano yan? Namya ha? Punong Barangay Ando Namya. Boda tabi si Kagawad basta si Kagawad Buda tabi si chairwoman kan Barangay San Francisco. Buda tabi sa mga residentes duman na sobra po sa pero nga ning barangay ito pamilya 100 plus 165 yata yun o 180 plus na pamilya na itinaw tatabi mga tugang so mga grocery packs, grocery items na sa tuya at tabing mga kababayan. Party po ito, at ito pong samuyang hinatod ka sa bago, mga tugang, iyo po ito so cash donations na ipinagtaon nindo sa DCGB. Iyo po ito sa mga in-kind donations na ipinagtaon po nindo sa DCGB. Iyo tabi ito mga tugang so mga used clothing na ipinagtaw po nindo sa DCGB. Tapos sa Pizza 22, pasiring po kami sa Libon. Sabi ni EVP Glenn Barcelon, tabi ang Samuya, tabi na next trip, pasiring po mga tugang sa Libon Albay, magkakaigamang kita dumang ki-relief operation sa Pizza 22 yan alda po na Martes. Kaya po pasalamatan mi kasubago si Punong Barangay Namya, mga tugang kan kan Barangay San Francisco. Salamat tununon talikap, saludo kita sa imo. Magayo aram Ronald, kung nakaiba kanal, magayunon ang sitwasyon duman ka. So mga tao bako masamok. Bako lamang masamok sa mga tao, gusto kong kudo si disiplina pagkatukaw. Pagkatapos duman sa pagkatapos duman po mga tugang sa pagkuakan mga used clothing, baralikan sinda sa tukawan. Uy, kun iba-iba, siriblagan na ito. Gusto ko daw itong nailing ko kasabago. O sige daw, mga tugang tabago po sa iba pang istoryang yanta. Pagkaabot mi nga ni kasabago, si Kagawad, Jimmy, singar sa ngaran ni Kagawad tabi, Jim? Bernie Aguilar, Pagkaabot-abot mi duman, si Kagawad Bernie Aguilar, acknowledge tulo si ngaya maray na hapon ngaya tabi kay Kapitan Glenn Barcelon, midbi doon si Bossing Glenn. Ngaya ko may buto kadigdi ang kaso. Boda si Kapitan Namya, salamaton tabi. May certificate of appreciation pa. May ito lao bigasana. Ali tabi sa barangay mga tugang kan Barangay San Francisco Pero saro na gusto ang kuduman so disiplina mga tugang kan mga taga Barangay San Francisco. Magayunon po. De lamang kisama kong nailing na imagine Ronald pagka-distribute baga ngaya. Next group, next row naman. Tarauhan. Mako adabang ki mga used clothing. Aram mo, kung sa iba-iba, mga tugang pagkatapos mako akan so grocery packs, buda tabi mga tugang so hygiene kit na may sabon, may toothpaste, etc. Sabon na panlaba. Ano ba? Mauruli naman. Pwedeng uruli Ronald. Aram ang nangyari, Ronald? Baralikan sina sa tukawan hanggang day po kami naghahali. Magayunon tabi. Saludo po ako sa Indo, Kapitan Namya. Buda tabi ang mga residentes yan. Ang mga residentes po dyan sa lugar na yan. Saludo po ako sa Indo. Magayunon po sa Indong disiplina. Na-observeran ko kasabago. Jimmy na salita, may dagdag mo ng report. Jim, come in, Jim. Good afternoon. Kumusta, Jim? Salamat, BBP. Daya ko napapamugta ka sa bago habang nagpipirikturan baga dumaan. Pagsiriblagan ta. Dahil nagpipirikturan, burabir kita magsiriblagan. Iyo. Nakaka-posisyon duman ta.
may mga nag-calls ako sa likodan kan Morms. Oo, oo. Ruminulusot na naman niya digdi subaha. Isus ko. Sige daw, ano nangyari Eh, mananggad? Pagluwas So gusto mo sa sabihin, Jimmy, taga-sabago bagang alauna, makusugon baga sa bagsakang oran na di. nag-text Hanggang gani ako dyan dyan. sa Kamalig in Ginubatan area. Habang yaong kita duman sa Salceda, ano ito? Covered Court. Oo. Salceda Covered Court. May nagka-parkiriblit sa imo na may nag-upload. So, cellphone ko, siga ni butibot baga. Oo, Tapos siga ring, nagate. naka-alarm ang cellphone mo. Oo. Na okay. Oo. Na, uni na ngayon, pasir na ngayon. Nakantabay sa tuyo dumaan, yaon pala niya kami dyan sa Morms. Pasyari na ngayon, diretsuhan na ngayon digdi sa kwan. Sa likodan kan na Morms, Tidyo Kuwait, Purok 1, Purok 6. Tailingan naman ngayon sitwasyon digdi. Okay. Makatakot ngayon sitwasyon mi digdi. Oo. Di duminalagan ako pag tiripuasan ta baga tabi pita pagkatapos kan distribution tinapos tang una. Iyo. Wala kita duminalagan duman sa likodan kan Morms. Tan likodan kan Morms tabi alang kawon niya na kunal. Okay. Pero ngunyan ababa na. Okay. Grabe so iwinawa dyan na mga volcanic debris. Aha. Lalo na dyan an nagulpi itong pinagtawan taki mga rasyo relief goods. Nasa Purok City ito tabi bibi. Aha. Mga antinaan lokasyon ninda kunda ay nagyan kan flash flood kan duwang sunod na bagyo. Magayon tabi bibi ang lokasyon ninda. May mga riskinita, konkreto, Iyo. pagkatapos mga magagayon na harong. Kadaklan tabi BP, kulang man ang light materials, kadaklan duman mga, may second floor na, Yes. 2-story, 3-story, an mga harong. Magayon. Aha. Tapos, talagang mamamugda ka, kuan mo, gumbaga sa kwan, kampante ka na tabi BP, talo yung ka na dyan, ka na nagdakula, nag-invest ka na dyan in kwan sarong mo, sa pagtubod mo, na dahil man aagihan kikalamidad, naarog ka ng haros, nagkatarabunan, so iba, nagrarelataw, mga bubong na sana, so second floor, so ikaduang eskalon na sa first floor, nagkatarabunan na, Yes. Dinagduman ako sa likodan tabi BP kan Morms Kasobago, Purok 7, ang pababa kan Purok 6. Ang Purok 6 tabi BP, mga 100 families pa. Nakaarungan na itong sa mga itinapunduman sa Purok 7, sa indanan masunod. Oh my goodness. Kung ngaya may mga sana daiman, uran sa na nga ni tabi BP, pero minulusot na duman, maski sa subaha. Duman sa mga napapalibutan na sinda tabi BP. An pigaditan ninda. Tan mga harong maninda duman kung ano ang mga estado kan harong duman sa Purok City. Aro iyo man niya digdi sa likodan sa Purok 6 sa likodan kan Morms. Iyo nangunyan ang pigtutumbukan ba? Natural luminangkaw duman sa Purok City. Luminangkaw sa Purok City. Kana irinoros na mga halis sa bulkan. Natural sa inda na nakaaro nga tabi BPN mga kwan, ang mga bagapo, bye-bye, asin iba pang volcanic material. O di kaso bago, yung manangga dinuman ko, iyo talaga BP, ang dalagan kan tubig halis sa Purok City, natural hali yan duman sa pamitisan kan bulkan, duminalagan na digdi sa Purok 6, diretso na yan sa may San Rafael, boundary kan Purok 6 San Francisco, ang mga harong dyan tabi BP, nasa Dilantira ki Peligro. Kung ano ang pasalamat sila na dahil nagkatarabunan sa mga harong, pero sa mga kodal ninda, haros magkakuruan na, madali na magkatarabunan tabi BP. Iba nga ni, iyo naman, natabunan naman. Iyo yan sa sitwasyon ka sa bago, na gustong ipahiling sa satuya, tanganing at least mailadawan man lamang ang sitwasyon nila and mapasyaran man kan mga nanunungdan ng mga opisyalis kung ano ang plano man para sa saindat. Ang plano baga ining sa mga priority, ining sa mga nagkawararan kiyarong sindada ano man ang plano kan gobyerno na sindanan kasunod kan Purok City na bubuksokan kan mga volcanic materials. Okay. So gusto sabihin mo tabi Jimmy, ining pag-ura na iniyo bigla naman ang uwinol sa kadakul-dakul na baha dyan sa lugar na?
pangyayari. Yan, Ano? kung Kahirap magkusog man na, kan mga residentista dyan, ha? makahirap man talaga tabi bibiyan sitwasyon. Oo. Yaon sina naka-star sa arong ninda. Oo. Ang question, tan baris-bisan ninda, may nagbubulos na tubig, Iyo. may nagkakarapsaw na tubig. Dahil ka man matunog, dahil ka man Oo. mangiturok kaan kumbaga. Yan na concern na nakaabot ng kay Kuan, kay Mayor Ungho ko. Dahil ko, O tamo niyang pamasanan, di ba? Ngunyan pamasan nangyari yan, ano? Ini pagparaura na ini. Inagihan na ini kan Kuan, kan Rule, pagkatapos so Ulysses, pero nawara so tubig. Pag minaubas man sana, ang plus-plug gani niya hindi kita PBB. Iyo. Bago mapirmanente ni. Yan ang makatakot digdi sa indang Kuan. Kung rabasan man ang kombinasyon kan tubig po, bye-bye. Say ka kan madalagan. Iyo man ang gada, no? Iyo man ang gada. Buhay na nakataya diyan. Yes. Yes. Bibigyan sitwasyon, kaso bago, masken norms na BBP, Delikado. pag rinabasan itong purok size, ang sunod na, so purok norms, dari purok uno karo yan. Yes. Yan, delikadong maray ang sitwasyon kan na mga kamugtakan, kanyaon sa ibaba na parte, kan barangay Maninila, asin Tandar, anong barangay ito, sa itaas kaning San Francisco. Yan ang mga nasa Peligroso, San Francisco, San Rafael, yan doang barangay. So, diyan pa lang kada bes na nag-uuran, arog ka ng sitwasyon kan mga tao, may mga hinaghiyak-hiyakan sa indang daghan. Pag nagladro ng pugpasanal, isip ninda, baka iraguslos iadudos naman pababa, itong nasa Purok 7. Yes. Na mga nakatambak. Okay. Yan tabi bibigyan sitwasyon. Jimmy nasalita di si Jimmy News. Salamat Jimmy sa situationer hali po dyan sa Ginobatan Albay. Yan. Thank you Jimmy. Kasaba ko habang diyan po kami dyan sa Morms. Nag-distribute po kami kang mga relief packs, Christmas packs na tinaupo nito sa DCGB. Yan po sabi ko ulit kay Jimmy. Pero balikan ko lang sa istorya ko kasabago, magayunon mga tugang so disiplina kan mga taga San Francisco Ginobatan. Ito po na mga residentes na naka-star po dyan mga tugang sa Marshall Oranyola Memorial School. Magayunon tabi. Salamaton tabi na maray sa Indo and Kapitan Ando Namya. Asin po sa indong mga pag-iriba dyan sa konseho, si Kapitan Bernie Aguilar, Kagawad, Bernie Aguilar, Boda Su SK, Chairman Kasabago na yaon duman. Thank you, Tambi. Sendo ka boss. Okay, and sharing man, sabi ko nga di duman sa mga kababayan niya to, sa mga residentes duman, nganya ko, ini po nasa mo niyang hinatod, ini po day mangyari kung bako dahil po sa sendong mga paradangog kang DCGB. So donasyon po nindo, hinatod mitabi kasabago sa Morms na duman po ang evacuation center kan mga taga-barangay San Francisco. Hello, Dodds? Ben, Maray na po. Yes. talagang magayon dyan. Magayon talaga dyan. Talagang discipline ang mga dyan. Iyo may go. Duwang beses na ba kami nag dyan? Pati ka mo, naka-experience ka mo dyan sa lugar na. Opo. Nagano kami kay Goto. Tapos relief baga. Iyo. Una tabi BBN. Ikaw ako ding duwang sakong bago sa mga paano ka mo. Duwang sakong ano pare Bulawan? Duwang sakong ano? Supahan so use floating baga. Ay pwede ba ipahatod mo tabi di sa DCGB lang? Pwede ipahapit ko dyan sa imo. Actually, iyan ko man ko tanin kaya lang mas nagulpi talaga sa Catanduanes. Iyo, after ka ining libon pare, pasiring kami sa Catanduanes. Kaya ayan na, actually, di nga na sa conference room sa foundation office, ikaw pa po di Majest Clothing. Iyo. Di man inubos, taan gabos po ini na tada digdi, budaan gabos na itatao pa, uubuson ta na pong dadarahon sa Catanduanes. Kuan ini, duwang sako o duwang plastic. Oo. Gusto mong ihatod digdi, okay lang, pwede man na ipa-pick up ta dyan. Ani ba, for libon, ani ba po, dadarahon ta po yan sa Catanduanes tabi, amigo? Di, kung halimbawa man, iyan mo niya sa libon,
ako kay alanganin. Iyo, pwedeng ansaro kaya sa libon, ansaro sa kata, o pwedeng gabos katanduan. Ilingo, Iyo. depende po sitwasyon. Ta, Iyo, dakulong pa digdi, ang mga used clothes na naka-standby digdi. Sa mo ko na sanay ano ya. Oo, oo. Sa mo ko na Di sanay. mo doon pwedeng Atol. itaw, di mo pwedeng itaon duman? Ah, Di mo pwedeng itaw duman? dayan ista mo na sana. Duman sa kuwan, di mo pwedeng iwalat na saya na sana. Ano? Yan ako na sanay sa mo. Oh, ako na balakaan ta either libon ang sarong sako ngayon katanduanes. Basta may kakaabot ta ba migo sa mga dapat na mga tao. Okay, salamat. Mapod na sana ako sa mo. Next week na lang. Oo. Opo. Okay pare, thank you. Okay, Thank you. Alright, thank you. Alright, okay. Thank you. Yan o, may mga dagdag pagitang used clothing ano. Good afternoon tabi kay Shane Ashley Belmonte Samarista watching from Pinit Ligao. Kuya, sa Ligaw man po, Pinit, Ligaw City. Okay, lingon ta po, Shane ha. Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Good afternoon po. Amigo Ronnie Cerezo, dyan sa Bacoor, Cavite. Good afternoon. Si Tess Lostrial Yamelo, salamat po. Salamat po sa Diyos, pundo ng Oran. Tama ka po. Rose Lostado, watching from Busay, Daraga, Albay. Uy, kasaba ko pag-agi ko dyan sa Busay. Itong mga launa, grabe suuran talaga. Pasiring kami sa Ginubatan. Tapos, mga tugang Noli Rigachuelo. Good, thank you, VP Henry sa relief operation sa Morms. Thank you po, DCGB. Uy, thank you, Tabi, si Noli. God bless you all. God bless you all. Watching from Saudi Arabia. Thank you, Tabi, Noli. Maraming hapon, Tabi, sa imo dyan sa Saudi. Hapon from Legazpi. Aram mo, inipalan si Kapitan Namya, nagtapos sa pag-eskwela sa Morms. Estudyante pa ni Principal Pilgone. Ay, Diyos ko ngayari, 40 years ngayon ako rin sa teaching profession. 40 taon niya ang kakaturo. The best palan sir. Ano? Si Jimmy palan Ronald, estudyante man dyan sa Morms. Si Jimmy nasalita. Unaling muna yan. Catherine Cabria, good afternoon, Tabi. Arnie Awa Kore, good afternoon from Mabugos, Minto, Ginubatan, Albay. Amigong Wilbert, Perinya, maray na hapon, Tabi, isa imo. Good afternoon, Tabi, Sel Wilbert, at saka Teresita Hakubo. Good afternoon. Ano daw, Tabi, sir, kung magibo ka naman, sir, kitula, ang mga gigibohon mo, sir, pang alas 3 ta, tula, buda arawit dawit, pang alas 3, sa mga araw kang giniubag kang inot na, paminsan makahibi, paminsan makaulok. Ano, sir? Good afternoon, Tabi, sa imo. Okay, yan po sa mga nakatutok sa Facebook Live natin ngunyan pong alaw. Sabi ni Manay Lerma, Merry Christmas, friend, at long last, nakauli na kami after 18 months. See you, tamakatao mandit donation. Ay, Diyos ko, Manay Ler. Thank you, Tabi, sa imong maray. Kumusta? Nakauli na kami from Australia kang 14. Home quarantine kami. Ay, sus ko. Manay Lerma. Grabe man kaya ang bakasyon. O yung mo, Australia. Grabe ang bakasyon mo man. Sige po, baka kung gusto mag-donate, i-text mo lang po kami digdi. Sa DCGB, sa 22 po, pasiring kita sa Libon. Then after kang Libon, pasiring po kita mga tugang sa Catanduanes. Ano? Ihatod ta po na po kibuo, mga tugang ang mga donations. Duman po sa probinsya nin Catanduanes. Okay? Thank you so much ha. Kasabago sa mga taga-Morms na irakon ako. Magparailing-iling. Imagine ang inconvenience Ronald sa mga kaninda sa saindang lugar, di ba? Grabing inconvenience. Okay, so anyway, thank you so much po sa saindang padagos na pagtitiwala mga tugang sa DCGB. Si EVP Glenn, kaya ba may kasabago naman si EVP Glenn, Barcelona. Si Mading Chiantibula, si Mading Chi palan, taga Ginubatan yan, taga San Francisco palan. Si Boss Art baga, taga San Francisco, Boss Art Osia. Si Pading Frank na Antibula, ginibo naman ni Mading driver, yugo-yugo mong lalaki. Siyang Antibulang ini. Saro sa mga best employee kang kwan, best employee kan, ano ini, kang Department of Justice. Ginibo naman ki driver kan Mading Chi na si Frank. Thank you, Tabi, Pading Frank.
Pero sa auto mo, dakulang pakinabang talaga. Tao ni lamang nakasakay sa mga pag-iriba sa auto mo. Thank you, tabi pa rin, Frank, ha? Si Renz Luna, kay Ribata Duman. Si Lowens Barcena. Si pasok kay Ribata Duman. Si nga ito, si Mark Sean Madrid. Sa tuyang kay Riba sa Facebook. Social media digdi sa Facebook Live. Si pasok kay Ribata. So driver Palancam Provincial Engineering Office. Salamaton na maray tabi. Engineer Leo Chavez. Salamaton tabi, engineer. Buda tabi kay engineer Baclao. Ano nga ang first name ni engineer Baclao? Ano, Ronald? Ano? Ano nga ito? Sabi sa engineer Baclao. Sarap yung kanya amigo. Pika parang Dante Baclao. Yan. Engineer Dante Baclao. Yan. Salamaton tabi sa Provincial Engineering Office sa pagpasubli tabi kitrak na ginamit mi sa paghatod tabi kang mga pagkaon kasabago, buda itong mga relief goods. Ali po dyan, ali po sa mga donations nindo. Ano. Thank you tabi. So driver, thank you so much. Isip po sa kaya bata kasabago duman. So driver ni BP Glenn, yung duman si Sai. Si Bakuan to select, si nga nini? Ano? Nangaran. Ngarang ang driver ni BP? Si Mariel Nunez. Yan. Si Mariel na Nunez. Buda si itong driver ni BP? Si driver ni BP, si Carlito. Yan. Si Cho Carlito na Bergonyo. Maray na po tabi. Migo, salamaton ha. Buda si Ate Mariel. Si Ate Mariel. Good afternoon tabi Ate Mariel. Yaraon duman sa mga sipang kasarabay ta duman. Dakulot. Dakamay manlingawan ako. Salamaton tabi. Mga tugang alas 3:47 An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako bikol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako bikol lang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako bikol. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako bikol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako bikol lang sa puso ko. Shop
Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos natugdi na ang benta ko asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, May kay ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Christmas time na sa PCGB. Alright, sige. Mga tugang alas 4 na ugaring. Sa tuya ko tang pag-iristoryahan ang tungkol sa benepisyo kang makahiya. Aram mo ang makahiya, Ronald, so turog-turog. Iyam palan mga tugang bulong. Ugaring alas 4 na, tudi sa GB, nakakapusong kibitin ang ururonta. Sa Monday na lang, ang turog-turog palan mga tugang bulong. Buda, nataan turog-turog pag nahiro mo. Kupos, sara. Teachers here, teachers there. Sabi yan dapat, pwede daan sa mga lalaki. O hindi. Kaya lang mga tugan, di ba? Talunes na lang. Ayari sa Indo. Dadagitan kita. Talunes sa Lunes. Mag-restorya pong health benefits mga tugang kan. Turog-turog. Bueno, salamat po nga sa irong pagantabay. Mabalik po ako sa Lunes 5 to 7 sa programang Morning Hirit. Buda sa aga, anong oras replay Ronald kang Radyo Klinika? 6 o'clock ano? Alas 6 ba? 6 to 7 abangan po ang replay kang Radyo Klinika sa DCGB. Thank you. Salamat po. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro.
alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019.